Inussivimmiit malinnaatitseqqimmissatsinnut piareeqqippugut. Uani malinnaavigaagut bronzennanniuttut arnani Aqissiaq aamma Nagdlunguaq. Nagdlunguarmiut 17-eraaqqallutik siuarsimangaatsiarput, Aqissiarmiut arfinileraaqqasut. Unammineq una pissanganarpallaanngilaq, minutsit 15 siulliit, ja, naligiikannerlutik unammigaluarput. Aqissiamilu nummer 7, Arnannguaq Rosing, aappaluttulersilluni anisitaammat. Nagdlunguaq siuariartorusaarluni massakkut tassa 17-eraaqqavoq, Aqissiarmiut arfinileraaqqasut. Alueqqavaat taamatut forsvarimi pingaaruteqarami aappaluttuligaasa Arnannguaq Rosing. Matuma kingorna aluingaatsiarlugu taamaammat katataangaatsiarlugu. Aammalumi saassussinermi. Kisianni taamaakkaluartoq, Paninnguaq Larsen nummer 10-mik kiatilik arsaqataasarsimanani singernermini annernikuugami, massakkut isorpoq. Tassa imatut Nagdlunguaq imatorujussuaq sutinngikkaluarpaat Aqissiap keertaa Ingemann mandsoptakkeramikku. Immikkut paaralugu kisianni minutsit kingulliit immikkoortut siullermi, kukkusaqattaarami, ja, taava taamaasillutik Nagdlunguarmiut kontraqattaarlutillu ila. Ja. Katatsipallukkami. Ai! Arluarpallaartoorami. Nummer 17, Ina Josefsen, appakaakkaluarpoq. Aimannguaq, Aimannguaq. Ja. Tamatumuuna iluatsinngitsoorlugu. Unammineq immikkoortuani siullermi tallimaraarnikuuvoq tamarmi. Kontra. Taamatut kontrat. Ja. Ungagissamut målertarluarpoq. Pernille Rosing kisianni inissilluarnissaa naggataava negativilaarinnartaramiuk inissaannarpoq kontrami. Taava Ingemann Geisler isertitseqqippoq. Isertitami sisamassaat. Tassa Pernille Rosing Aqissiamiittoq pikkorittukasiugaluarpoq kisianni aamma unamminerni amigaateqarpasikkami. Ja, misilittakkanik inuusuui. Ukiuni tulliuttuni kisianni ilimanaqaaq ilikkaleriaruni taakku. Ila. Arsatigut milaarlugu. Suu. Målmand isigiinnarlugu avataani iserteriarnissaa. Saatitsinerungaatsiartulissasoq. Paninnguaq. Perliliivilluni. Ja. Ullorpassuit usorujoornikuulluni. Aqissiaq arfineq-marloraartillugu isertitami aappassaa isertippaa. Iserteriartuusaarlugu atalaarnerani assersuisoq. Tuatungaanilu ingerlaannaq Pilunnguaq Petersen. Pilunnguaq isertitseqqippoq. Isertitaasa nittenissaat. Pilunnguaq tallimassaa. Suu. 19-7. Tassa uku parti. Qeqqata tungaanilu atortuaqattaaramiuk Pilunnguup. Ilumut appakaattarluni aamma tassa appakaannerani taanna rødt kort eqqaasarpoq aatsaannguaq pivoq. Pilunnguaq parti. Flores akornanni pulariallaqqikkami. Ja. Sioqqikkamiuk keertaaqqat. Aqissiarmiut arpaqataasimasuugut Nagdlunguarmiut marluk utinnginnamik atorluarsinnaagaluarpaat. Taama kinguaaqqatigalutik arsaq ingerlallualaartissagaluarpaat Aqissiarmiut taavalu periarfissaq anginerusoq takkukkaangata atorluartarlugu. Louise Berthelsen isertitseqqippoq. Siuaartittu. Louise isertitaasaq pingajussaat. Tassa uku naammasseriarpata angutit ataatseqeqqanut trinngorniutut aamma ataatsissavagut. Nagdlunguaq aamma Norsaq HC. Nagdlunguaq. Aamma inissikkualaaruttu. Salloqittaalaannguariarluni. Ja. Talerpiummat aamma avammut pressernerusinnaagaluarpaat. Isertitseriarfissaa annikillisillugu kisianni presserneqarpiannginnami taava sukkulluunniit inississinnaappasikkami. Periarfissarsiorput Aqissiaq. Paninnguaq Larsen. Mette Rosing, aap, tassa aajuku arlalissuullutik. Periarfissarujussuaq. Alipparujussuullutik Frederik. Ila. Aqissiarmiut. Nallunnguarmiut siuakaamik. Aqissiarmiut taarseeqqipput, nummer 4, unamminermi uani aatsaat isertillugu Edna Lyberth. Edna Lyberth ukiut kingulliit pingasut GSS inuusuttortaani assammik arsaqataasarnikuuvoq GU-rnermini. Pikkorissuaraluarpoq kisianni ajoraluartumik tasseeqqumi ajutoornikuugami malugeqqavaa, ja, mianersorpoq. Malunnarpoq. Suli tusialaarpoq. Seeqquuteqarlunilu. Takkajaamik. Ja. Samme taakku håndbold immaqa ajornartorsiutaasa ilaat. Seeqqut ajoqisut ingammik taamatut inuusuttuaqqat. Ingammik misissuinerit malillugit arnani. Ja. Seeqqoriartornerat akulikinnerat. Periarfissarsiorput Aqissiarmiut. Taqqakkamiartormagu. Ala. Inuussumi iserteraluarpaa. Inuulaarlugu Paninnguaq Larsenip. Kiortaa, ai, ja, alluarpallaarpoq. Salloqittaallualaavikkaluarpoq. Salloqittaaq qaangiutereeraluarpoq. Ja. 27 minut arfineq-marlungajaat immikkoortup aappaani ingerlareerput. Paninnguaq Aqissiami nummer 10 anigallarpoq, takanna issiasut takusinnaavara, niuni qullarsimatillu immaqa tassa singernini annersivallaaqimmat anisimavoq. Akiukkaluarpormi, akiullualaavikkaluarpoq. Nallunnguaq 22-aartillugu isertitsivoq. Atiinnguara nummer 11, Arnarissaq Møller, isertitani siulleq isertillugu. Sioqqanertik. Annertusiarujoorpaat. Angrebsfejl. Nallunnguami assersuisui inissisimalluarami. Aimannguaq. Sallutoq. Aatsaaginnartuulli qeqqanut tunniuttuusaariarlugu. Qimaappallukkami. 23-7. Yes, Aimannguup uani unamminermi isertitaasa arfineq-aappassaa. Ja. Uani isertitaasa 16-inngorput. Amerlisarujoorpaat Nallunnguarmiut. Ja. Sioqqanertik. Tassa. Ujamilerlutik angerlarnissartik qulakkeeriartuaarujoorpaat. Ai, qulaatilaarsimasinnaagaluarpaa Karen sassangaatsiarami Nallunnguup målimiippugut. Arpissallugu periarfissarujussuugaluarpoq. Straffertussaassapput arlaat iluaniissimarpasikkami. Uani asseramikku feltip iluani. Geisler, strafferpoq. Ala. Qassissaq, aappassaaq soorlumi. Isertinngitsooraa. Isertinngitsooraa straffe. Aamma aqqornikuuaa. Ja. Massakkut stolpe eqqorlugu. Kisianni aamma imatut. Ja. Ugguarnerpaajunngilaq taama siuaqqatigigamik. Naligiissimasuugut uggornarsimassagaluaqaaq. Ai. Kunta Olsen. Aakkua inuusuttuarannguuppasipput. Aqissiami Kunta Olsen aamma Pernille Rosing. Tigoqqissinnaannginnami. Annapput. Kaaka. Isikkaminik. Isikkaminik attortooramiuk. Neriullugu taama uku inuusuttuaraappasittut Aqissiami ukioqatiminnut aamma immaqa unammersuaqataasinnaassasoq. Ila, ilassaqassasut. Iluatsingajavikkaluarpaat. Ja. Aqissiarmi. Ja. Eqqarsaataa ajuinngikkaluarpoq. Tunniunnerlulaalaaramiuk. Taakku aamma imminut sungiunermi takkuttartut imminut nassaarisinnaanerit. Isiginngikkaluarlutik. Nallunnguarmiut stregimiittuminut tunniussilluataavillutik. Nummer 13, Tanja Damgaard, unamminermi aatsaat uani isertitsivoq aamma aatsaat iserami. Aap, torrallaavittuuvoq, appakaappoq. Ja, Kunda Olsen. Uteriiserluarnermigut. Ja. Aamma isertissimanngitsuuppat straffersimassagaluarpoq, ja, Kaaka Nallunnguamik isersimangaatsiarami. Nallunnguarmiut periarfissarsioqqipput. Nallunnguaq Petersen. Ala. Sløjte, quinnarlu. Ja, tamaniminngaanniit assertikkami. Kunda Olsen isertitseriartoq. Aqissiarmiut arsaq tigummiinnarpaat. Aja. Taqattaarpaa. Isuani Arnaq Kreutzmann. Ja. Luisa. Tamatumuuna ataatigut. Una Aqissiami isuaniittoq. Luisa ilumut pisserialernerani nikikkami taamaasilluni minutsit marluk anisitaasussanngorpoq. Tassa tamakkuaqqat aamma anisitaanermut kinguneqartalernikuupput, arsartut illersorniarlugit. Ilumut appakaannerani ajoqersoqarsinnaammat. Ulorianartorujussuusinnaagami tamakkua. Seeqquujarnermik, ulortoornermik kinguneqartitsisinnaasarami. Aqissiarmiut kukkullattaalerami uggornarpoq. Arnarissut isuanoorsimasuuguni. Ai, ai, Mangullu Arnarissumik utertissimasuuguniuk. Iittormi tikissimaneqanngivikkami aatsaat tikissimaneqalerummaani tuneriaramiuk. Aqissiaq periarfissarsiorput. Kisianni aamma pingajussaa immaqa tullerisiinnarput. Ja, ilaa, arsaq kataqattaarpaa assut. Ai, ai, kanna team timeoutissalluni. Ivarti piareersarunarpoq. Minutsit kingulliit assut. Ilaanni aamma tassa arsaq kataannaleraanni kataannalernerartoortartoq uuminartumik. Ai. Keertaaqqap Louisamut tunniussani iluatsinngitsoolaalaaramiuk. Ja. Isumaga kusanavikkaluarpoq. Aqissiaq. Team timeout. Ila. Ila. Ai, qai. Ulappuseratta. Taamaammat arsaq annaasaqattaarparput. Uagut sukkassuserisassatsinnut kingaallariarluta ajunngilaq arriitsunnguamik pisungajallutaluunniit qummut. Taava iluarseriarluta tunniussagut iluarsilaariartigu annaasaqattaaginnaliveqqavarput. Taava takuuk, imaattoqarpat 25-erluni avalattoqarpat, stregi ikiuukkiartullu arliit tassunga tunniuteriarlugu immaqa illuanut tunniunneqarsinnaavoq imaluunniit utertinneqarsinnaavoq. Måleriartorlugu iluarsilaartigit. Tassa ilumoorami, ja, Aqissiarmiut ulappuserami, ja, taamaattumik arsaq kataqattaartorujussuanngoramikku. Taanna ilumoorpoq. Ajunngilarluunniit pisuinnarlutik, siumut ingerlariarlutik, naqqaninngaanniit sanerferiarlugu. Ja. Stregi ikiorsiullugulu, uani amigaatigisaqattaaramikku, siuarfigitikkaangami tassa unitsinneqartarami, stregi ikiortuuniuk unitsikkuminaannerulissaaq. Kisianni aamma maluginiarpara uani Aqissiami imatut stregspecialistitaqanngitsut arsartut. Tassa. Ja, suli taaniittarput stregimik. Pisittarpaa, taava, ja, nalornerpasittarput stregimiikkaangamik, ja, imatut silataaniittuminnut ikiuutingaassanatik. S-68-erpaat uku, ja, arnat pingasut. Louise Berthelsen naggasuissuliullugu. Kulunnguaq Petersenilu peertaarallu. 26-8. Una unammersuarneq tamaat isigalugu uku femminngortut K-33 arnani Aqissiamilu aamma uani firenngortussat. Neriuppunga nikalluutiginagu una ajorsangaatsiartarnertik sukasaatitut atorlugu aappaagumut angerlarunik aappaagornissaanut piareersalereerusussinnaanera neriuutigivara. Træningsprogrammiliorsinnaapput sapaatip akunnerani malittassaminik. Sukkatsisarnerit, nukkassarnerit tamakku. Aamma soorlu Faxe Koppimut peqataanissaq aamma anguniarlugu. Anguniarsaralu. Kulunnguaq kusanaq. S-68-eqqippaat. S-68-eqqippaat. Qaamasakkut malillugit 2003-miuunerput Qaqortumi GM-eqataaqqaarput inersimasuni taakku pingasuullutik. Massakkut Nagdlunguamiit. Taava Ingemann Geisler, Louise Berthelsen, Kulunnguaq Petersenilu. Aqissiarmiut tassa kukkullattaalaarami. Arsaq annaasooqattaarpaa illuanili taakani inissaqaqattaarput. Aqissiarmiut. Aamma malunnarsigami Aqissiarmiut qasulertut taamaattumik katatseqattaarput utinngitsooqattaarami. Målit ikiangsitaasut 20-nngorput, 28-8. Minutsit suli 14. Suli ulapeqaat Aqissiarmiut. Sungiusaasortik naalappallaanngilaat. Ja. Keertaaq Ingemann Geisler isertitami tallimassaa isertillugu Nagdlunguaq 29-aartippoq. Aqissiarmiut mål isertitaasa puiguinnarlugu. Ja. Nuannisarlutik arsaannarsinnaapput. Nammineq sukkassusertik atorlugu. Immaqa taava kukkusaqattaarneq. Ai. Ajunngivissumik aallaleraluarpoq. Ila. Uggornaq alluarpallaartuulaarami. Overtrådt. Qaangingaatsialaarpasikkami. Ja. Sinaalaarluni Keertaaq tunniukkamiuk. Soorlu uani arsaq atermut tutsillattaallugu pisoriarlutik arpannatik. Tassa aamma qasugunik taavalu apuutiinnaavillutik taamatut isertitseriaqattaarunik qasuernatillu tassa qasugaluttuinnassagami. Taamaakkaluartoq iluatsippaat Aqissiarmiut inaluksitsinnertaat. Torrallavillugu taakku qulaani inissikkamiuk. 29. Aqissiaq qulingiluaraqqavoq. Ja. Annaangajavikkaluarlugu. Ja. Keertaaq Ingemann Geisler. Arfinilissaanik isertitsilluni 30-raartitsivoq Nagdlunguamut. Tassa atortutigut misileraanermi uani qulaaniittukassaq massakkut nuisavoq 13:00:01 sekund. Taanna isumaqanngilaq. Isigissanngilarsi. Yes, Aqissiami qulaajartitsivoq. Nummer qassiuna? Specialitetsini. Louise uani unamminermi isertitsillattaavippoq, arfineq-marloraarpoq. 31.10. Nummiusoorlugu bronze qulakkeerulorpaat Nagdlunguarmiut. Taamaappoq. Minutsit aqqanillit sinnilaarlugit kisimi piniataapput. Suu, tassa uku naammasseriarpata. Ai, Isabella Rosing Olsen. Assinganik Isabella aatsaannguaq tassa aamma isertitsisuuvoq. Ilisarnarsilerlunilu unammersuarneq naalerpoq. Tassa uku unammissat naariarpata angutini Nagdlunguaq aamma Norsaq HC aamma bronzenanniuttussaassapput. Nalunngilaq aamma isertitseqqippoq. Nalunnguarnatik taakku. Uani unamminermi immaqa aamma arsarluarnerpaat piukkunnaasoq. Tuna taamaalilluni ilimanaateqarnermi kuuvoq Nalunngilaq. Nå. Tamatuma assertippoq. Aqissiarmiulli arsaq tigoqqillugu. Ina Lyberth. Kisimi. Neqanngitsoq. Neqarluni isertitsivoq. Aqissiap isertitaasa qaniappassaat. Isertitaasa siulleq. Ja, isertitaasa siulleq. 12.32. Minutsit quliinnaapput. Aamma malunnarpoq Inussivik innukkiartuaarpoq maannakkut. Suu, aamma målip tunuani issiavissuup piareersimavaa, ullut siulliit tassaniinnikuunngitsut ilimagisinnaavarput ualeru immaqa ingammik angutit. Ja. Ajugaaniutiliverpata Inussivik innungaatsiassasoq. Neriuppugut. Aasaq Panamammat pitutigisinnaassasut isiginnaartut. Ila. Ai, ala. Piareersimanngitsoorami Nagdlunguami stregiat nummer 13. Ja. Tupappasikkunarami. Periarfissarsiorpoq Nagdlunguarmiut. Arsaq animmat. Aqissiaq arsaq aallartitsipput. Tamatumuuna passiiveriarlutik. Isorioriarlutik. Kameraat aallartipput. Iluatsingajavippaa aappassaa kisianni tassa alloqarpallaalaartarami. Tassa uani unammersuarnermi naggataarnermi dommeriusut, dommerip nakkutilliisuata Jørgen Svanep inissitsitiortornikuuai ulluni siuliini, dommerit. Takutitsinera aallaavigalugu. Tassa takutitsilluarnerit kuultinnanniunnerup finalemi sillartuusussaassapput. Nagdlunguami nummer 10, Pilunnguaq Olsen, isersimalluni, isertitani siulleq isertippaa, 33-12. Minut arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput. Aamma sivikinaamik Aqissiap. Nallaannarlugu illuatungaani tassa naleqarpoq. Tanja Damgaard isertitsimmat. Nagdlunguup isertitaasa 34-ssaat. Aqissiaq suli marloriarparput. Frikast. Tusialaarpoq Arnaq Kreutzmann. Ina. Antti Larsenip sinaanut Lyberthimut. Niussulaavuttumiut. Illuanili Kulunguaq. Aamma ingerlaannaq forsvar sulinissinni. Isertitami arfineq-pingajussaa isertillugu. Nagdlunguaq 35-artippaa. Soorunami ikanneq 34 allaqqavoq. Dommernalunaarsugaanni. Naqinngitsoorsimagaat. Ila. Aamma aatsaannguaq. Aamma. Tassaavanik Randip tunniuteqqippaa Etnamut. Opskriftia ilikkarpaat. Ila. Yes, tassa dommerinalunaarsugaat målit malittariaqaratsigit, aamma 34-mut appartipparput, Nagdlunguaq 35-artikkaluaratsigu. Titsarup Nagdlunguarmi iluatsinngitsoorlugu. Paninnguaq Olsvig aamma unamminermi aatsaat uani iserpoq. Periarfissarsiorpoq Aqissiakkut. Naa. Ala. Aamma. Siumut tunniutaraluarpaa iluatsinnagu. Nagdlunguami målini Miranda Grünow isertinneqarsimavoq. Team timeout Aqissiaq. Tualaassavagut qanoq oqarniarnersut. Imaattoq. Isabella. Tuuak qussi avunga ingerlassaaq, ila. Aap. Imaattoq. Randi, stregi missaa, stregi marluk. Pernille, bakki avanersoq, illit aallaqqaassaatit. Isabella taava, Isabella, illit krydsissavat, imaattoq, Pernille. Arnamut tunniutissavat, arnap fløjimut tunniutissavaa. Inaluk, aallarpata uunga aniartussaatit. Målmandilu paarlaatissaatit. Isabellamut tunniutissagiga. Sumiilerpit? Qanoq målerialernerata nalaani. Ja, taanna målmandi anisillugu stregi marlunngortillugit misililerpaat. Minut pingasut 30, 31 sekundillu kingulliit Aqissiaq. Taava sungiusaasup Eva Klostermann Egedep eqqaavaa tassa krydserunik fløji Ataatsimik amerlanerujussuarmik ataaseq qeqertussaammat. Naatsorsuutigunarpaa fløji frisasaq taama naggataata tunineqarluni. Etna Lyberth. Iluatsinera takussavarput. Iluatsittariaqassavaat. Ja, målmandeqannginnamik. Ja, målineqanngimmata. Taanna. Aamma isertippaat. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni. Iluassaanik Tulunnguaq Petersen isertitsivoq. Tassa immaqa nammineq naappat. Arsarluarnerpaat toqqagassanut piukkunnartupilussuuvoq. Ja. Assersuinermi taavalu aamma saassussinermi arsarluangaatsiarami. Aap, tassa aajuna takuarput taanna eqqarsaataat. Ja, kusanaq inissilluavillugu Etna Lyberth. Eqqarsaataa sungiusaasoq iluatsippoq tassani. Suliinnaq team timeoutinngillat. Tassa. 35-15. Nallunnguamut. Periarfissarsioqqippullu. Kulunnguaq Special. Underhåndsskud. Isertitami qulissaat. Qulingat. Qulingat isertillugu 36-raartitsivoq. Minutsit marluujunnaarput Nallunnguarmiut bronzinnannissaanut. Qularnaalluinnartumik. Taamaappoq tassa ukkumi. Ai, appakaakkaluarpoq. Ja. Arnaq Kreutzmann ilummut pissiinnarsimasuuguni. Angutit finaleruppata ujamminik agguaasaqalerpat Nallunnguaq bronzinnattussanngorput. Emilia. Yes, isinngikkaluarpaa straffertussaassagaluarpoq tigummineqangaatsiarami. 37-15 Nallunnguamut. Emilia. Emilianngorsimavoq. Soorpassaarpoq Arnaq Kreutzmann. Aamma ulupippallaalaarami Aqissiarmiut. Ja. Aamma qissillutik tuniorateqqaalaarsimasuunikku. Periarfissaq annertunerussaluarpoq. Kulunnguaq Olsen, aqqutsaaraluarpoq, nuanniittumillu arserneqarluni. Sekundit 50. Taakku Nallunnguarmiut bronzinnattussaagamimmi. Målianiittoq. Nallunnguamut assiilluataavippoq. Aamma illit. Ala. Tassa uani unammersuarnermi iserpiarnikuunngilaq Nallunnguami aatsaannguaq isertitseriartoq nummer 5. Paninnguaq Olsvig. Nallunnguarmiut nuannaaqaat takanna. Aqissiarmiullu punktumiliigunarput nummer 8, Pernille Rosing. Naa, Keertaaqqap. Ja. Sekundit kingulleq unammineq uani naggaserluarlugu. Isertitani. Isertitami arfineq-aappassaa isertillugu. Nallunnguaq 38-raartippaa taamaasilluni Nallunnguaq ukioq manna 2019-imi nummer 3-nngorput, bronzinnattussanngorlutik, Aqissiarmiut ajugaaffigalugit 16-eraartut. Tassuugunnguaq arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaassaaq. Takussuarput ilimagisarput toqqagaassanersoq. Unammisut qujaffigilaaqqaarallassapput. Aamma taanna ukiuni kingullerni ileqquliunneqarnikoq kusanartoq nuannersoq. Unammineq naammassigaangat baantoqqani unamminikut imminnut qujaffigalutik assammilaartarnerat. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaannarpoq. Aqissiaminngaanniit. Taava. Aqissiaminngaanniit Isabella Olsen toqqagaavoq. Ja. Aamma ajunngivissumik takutitsigami. Ja. So, tinorujussuarpugut finni. Ja. Ja. Taamaasilluni bronzinnattut pilluaqquagut Nallunnguarmiut angutit piareeriarpata minutsit 10 missaanni qaangiuppat Maanna ila marlunut. Ataatsip qeqqa. Ataatsip qeqqa. Aallakaatitsinerput nangeqqissavarput.